Hi, welcome. It's Hanifa YouTube channel here. UTM Akuzipanikizabe mgwirizano wa Tonse. Pamene zizindikiro zonse zili poyera kuti mgwirizano wa Tonse unagawanikana, ndipo chipani cha Malawi Congress Party MCP chikupanga zinthu ngati chinapambana chokha masankho amchaka cha 2020. Chipani cha UTM chayankhula kuti pachitika zokambirana zingapo zomwe zikusonyeza mgwirizano wawo ndi chipani cha MCP upitilirebe ndi kutinso ukhale ndi mphamvu ngati kale, kusiya kuwapasa mchito a Saulos Chilima ngati wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino. Akuluakulu ena a chipani cha MCP kulengeza kuti achakwera adzayimira ngati mtsogoleri pa masankho amchaka cha 2025 ndi kuwanyoza Chilima ndi akazi awo kudzera m'masamba a mchezo. Sikuwasuntha akuluakulu a UTM, ndipo pakadali pano ali ndi chikhulupiriro kunena kuti mgwirizanowu ulipobe. Mneneri wa chipani a Frank Mwenefumbo anayankhula posachedwapa kunena kuti chipani chawo cha UTM pamodzi ndi chipani cha MCP akhala akuchita mikumano yawo yomwe yachitika kukwana katatu kuyambira mwezi wa June, ndipo ku mikumano yawoko akhala akugwirizana kunena kuti apange zoti mgwirizano wawo usakanike kuti mwina Malawi apindule ndi mgwirizanowu. Izi zikudza pamene pakatipa pachitika zinthu zomwe zakhala zikuonetsa kuti chipani cha MCP chikudzizenga kuti basi iwowa ndi omwe anapambana masankho achibwereza aja ndi kumachita zinthu zopeputsa ndi kunyozetsa chipani cha UTM chomwe chinawathandizira kwambiri kuti apambane pa masankho aja. Mmiyomo amati Lazarus chakwera akamayenda kumachita misonkhano yawo ya boma makaka zipani zonse zisanu ndi zinayi 9 za mgwirizano zimakhala zikuonetsedwa mu nsalu zomwe zimayikidwa pamalo a misonkhanoyo. Komanso dzimene kuvala makaka a chipani cha UTM amakhala akuvina limodzi ndi azimayi a MCP. Koma pakadali pano ngakhale nsalu yachipani cha UTM sikumaoneka ku misonkhano yonse yomwe ikuchitika mdziko muno, ndipo yomwe ikumaoneka ndi chipani cha MCP yokha. Kuyambira myezi ya April ndi May mchaka chino, akuluakulu angapo a chipani cha MCP akhala akuyankhula kunena kuti achakwera ndi omwe adzayimire chipanichi pa masankho omwe akudza amchaka cha 2025. Anthu omwe ndi monga Speaker wa nyumba ya malamulo a Catherine Godanihala, phungu wina a Benton Kunsaira, komanso mtsogoleri wa chipanichi mchigawo cha kumpoto a Hale Mkandawire. Izizi zakhala zikudabwitsa anthu kunena kuti m'malo mopeza njira zothetsera mavuto omwe Amalawi ambiri ngati dziko tikukumana nawo, ndi chifukwa chani chipanichi chikukhala ndi maganizo a masankho. Enanso akhala akumadabwa kunena kuti kodi mesa kunamveka mphekesera zakuti malingana ndi mgwirizano wawo a Saulos Chilima ndi omwe akuyenera adzayimire mgwirizano wa Tonse. Mwezi wa June a Saulos Chilima anayankhula ku mtundu wa Amalawi pa msonkhano wa atolankhani omwe anachititsa kulikulu la chipani chawo mu mzinda wa Lilongwe. Mukuyankhula kwawo a Saulos Chilima anali odabwa ndi kusintha komanso kutaya malonjezano kwa achakwera ndi chipani chawo cha MCP, ponena kuti anali atakambirana kale m'mbuyomo pomwe ankasayinirana mgwirizano wawo kuti Achilima ndi omwe akuyenera kudzayimira mgwirizanowu pa masankho amchaka cha 2025, ndipo a President Lazarus Chakwera akuyenera kudzakhala wachiwiri wawo. Izizi zitatuluka zinakwiyitsa chipani cha MCP chomwe madzulo ake atsikuli chinapangitsa msonkhano wa atolankhani ku maofisi ake. Msonkhanowo omwe unatsogoleredwa ndi a Ezenho Nkaka omwe ndi mlembi wamkulu wa chipani cha MCP. Anati sakudziwa chilichonse pa izi, ndipo chipani chawo sichinasayine mgwirizano uliwonse wonena kuti a Saulos Chilima ndi omwe adzayimire ngati mtsogoleri wa mgwirizano wa Tonse. Ngakhale zonsezi zili chonchi, a Frank Mwenefumbo akuti zipani ziwirizi zakhala zikukumana ndipo kulekana kwawo pa nkhani kwatha tsopano. Iwo
Iwo anati kukumana kwawo kwabala zipatso zabwino, ndipo ngati zipani ziwiri zikuluzikulu mu mgwirizano wa Tonse akhala ndi msonkhano wa atolankhani posachedwapa komwe akalongosole zomwe agwirizana, ndipo tsiku lake alilengeza posachedwa. Kulekana kwa zipani ziwirizi kunaonekera pamene nthambi ya Anti-Corruption Bureau ACB inatulutsa ripoti lomwe linatchula kuti a Saulos Chilima akukhuzidwa ndi katangale yemwe a zonse akuganizidwa kuti akhala akubira dziko lino ndalama za nkhaninkhani kudzera popereka ziphuphu kwa adindo, ndi cholinga chakuti adzipatsidwa ma contract ambiri kumaunduna ndi nthambi za boma mdziko muno. Mwezi wa Julayi mchaka chomwe chino zipani zonse za mgwirizano wa Tonse zinayitanitsa msonkhano wa zizizi potsatira kusagwirizana kwa a Saulos Chilima ndi a President Lazarus Chakwera kamba ka ripoti la ACB. Chinthu chomwe chinatuluka kumkumano ndi chakuti zipani zonse zagwirizana kuti apitirize mgwirizano wawo kuti athandize Amalawi kukwaniritsa malonjezano awo a nthawi ya misonkhano yokopa anthu. Komatu kunamvekanso mphekesa zina zakuti kumenekuku atsogoleri ena anali okwiya ndi momwe chipani cha MCP chikupangira zinthu zake panopa pomwe chita zinthu zonyoza zipani zina za mgwirizano wawo wa Tonse. Koma mneneri wa mgwirizanowo Akamuzu Chibambo womwenso ndi mtsogoleri wa chipani cha Petra chomwe ndi chimodzi mwa zipani za mgwirizano wa Tonse anachititsa msonkhano wa atolankhani mwezi wa Septemba mchaka cha 2022 mu mzinda wa Blantyre, komwe anayankhula kuti ndi wokhumudwa ndi momwe boma la Tonse likuyendetsera zinthu zake. Iwo anayankhulako zinthu monga kusowa kwa mafuta, ndalama zakunja, kuwonongeka kwa chuma mdziko muno, komanso kusowa kwa utsogoleri pa nkhondo yolimbana ndi katangale komanso ziphuphu mdziko muno. Poyankhulapo pa nkhaniyi a Ernest Tindwa omwe ndi katswiri pa nkhani za ndale mdziko muno anatinso utsogolo la mgwirizano siukutengera zomwe zikuchitika panopa mu mgwirizano wa zipanizi. Mkuluyu anati anthu akuyenera kudziwa kuti chipani chilichonse khumbo lake ndi kupambana masankho, ndipo chomwe chingawakhazike pamodzi ndi khumbo lofuna kupambana masankho akubwerawa. Ngati chimodzi mwa zipanizi cha UTM kapena MCP ali ndi chikhulupiriro chakuti adzapambana masankho akadzayima pawokha, ndiye kuti mgwirizanowu uli pa chiopsezo ndipo utha nthawi iliyonse. Koma ngati chipani chilichonse chikudziwa kuti sichingapambane masankho pachokha, mgwirizanowu ukhalapobe. Izizi anayankhula ndi Atindwa. Komatu mukuyankhula kwoko Atindwa akuyiwala kuti akuluakulu angapo a chipani cha MCP kuphatikizapo spika wa nyumba ya malamulo anayankhula m'mbuyomu modzitama kunena kuti aliyense afune asafune masankho a mchaka cha 2025 a President Chakwera ndi omwe akuyimira mchipani cha MCP ngati mtsogoleri, zomwe ndi zosemphana ndi mgwirizano wawo omwe iwowa anasayinirana ndi a Saulos Chilima wopanga Tonse Alliance. A President Chakwera ndi a Saulos Chilima anakumana mwezi wa Julayi mchaka chino, komwe anagwirizana kuti akuyenera kuleka kusiyana kwa zipani zawo pambali ndi kuchilimika ndi ntchito yothandiza Amalawi powatulutsa muzipinjo zomwe akukumana nazo panopa. Kodi pamenepa akuputsa nzake ndani? Chipani cha MCP chinapita pagulu kunena kuti sakudziwa mgwirizano uliwonse omwe anasayinirana ndi chipani cha UTM kuti a Saulos Chilima ndi omwe azasogolere mgwirizano wawo ngati mtsogoleri pa masankho a mchaka cha 2025. Kuchipani komweko akuluakulu ena akuyankhula zomwe zikusonyeza kuti chipanicho chidzayima pachokha posadalira mgwirizano wa Tonse. Kwinaku mtsogoleri wa UTM a Saulos Chilima anasiya kupasidwa ntchito, koma mbali ya UTM akuti chilichonse mu mgwirizano wawo chili bwinobwino. Kodi pamenepa akuputsa nzake ndi ndani?